chequeada de que todo esté funcionando, de que todo prenda como debe y que no vaya a explotar. Así que pues vamos al siguiente paso, que es darle luz, darle energía para que revisemos pues que todo arranque bien. Así que vamos a la primera prueba, gente. Preparamos aquí, así se vería pues la PC apagada. Y pues vamos a darle, apagamos la luz para que pueda verse en su mayor esplendor el inicio. Así que pues vamos a darle, gente.